Descorchate una sidra, que voy a hablar de José Feliciano. ¡Feliz Navidad! ¡Feliz Navidad! José Feliciano tiene 80 años, 3 hijos y como 50 millones de discos vendidos. Para ser un músico profesional es recomendable ensayar por lo menos 8 horas diarias. José Feliciano practicaba 14. Fíjate ahí ese picao. Maestro de la guitarra española, José Feliciano es genial. A los 23 años ganó el Grammy, el anglosajón. Tuvo a Led Zeppelin de banda soporte y creó una de las canciones navideñas más populares de los últimos tiempos. ¿Tú naciste ciego? Sí, yo nací ciego. Por lo que yo he visto, yo nací ciego, sí. Ellos eligieron esta canción como número 2 y yo digo que es la canción número 1. Oh, you got that thing walking and talking. Hay mucha gente que me imita en cuanto a la voz, pero en la guitarra se jodieron. Oriundo de Lares, Puerto Rico, es el primer artista latino en introducirse y conquistar el mercado anglosajón mezclando géneros e idiomas. José Feliciano es un super ícono pop, está en todos lados. Tiene su estrella en el Paseo de la Fama de Hollywood, también tiene su estrella en el Paseo de la Fama de su Puerto Rico natal, junto a José Ferrer y Raúl Julia, y además están sus manos en el Muro de la Fama de Madame Tussauds, en Londres, Inglaterra. También hizo su aporte en el cine, hizo un par de apariciones dramáticas en la televisión, incluido un episodio de Kung Fu. Macmillan and Wife y Chico and the Man, cuya apertura además compuso. Colaboró con Quincy Jones para la banda sonora de McKenna's Gold a finales de los 60. Tuvo un cameo en la película Fargo de 1995. Yeah, well, depends on the artist. You know, José Feliciano, you got no complaints. Y además es la guitarra en el tango de Roxanne de Moulin Rouge. Este video está dedicado a 2 grandes seguidores de José Feliciano. A mi viejita querida, quien además me ayudó con toda la decoración, y a mi abuelo, que también era un gran seguidor de José Feliciano. Espero que les guste, les mando un beso, tomá. A José Feliciano le gusta toda la música, como debe ser. Tiene discos de boleros, de bachatas, de rancheras, de blues, de rock, de gospel, de soul, de lo que te imagines. Pero siempre la guitarra española en el frente liderando todo. En 2020, Gloria Estefan y Carlos Santana fueron parte de los productores ejecutivos para su documental biográfico Behind This Guitar. For me, José will always be a person who belongs in the Rock and Roll Hall of Fame. Y es que José Feliciano tiene muchísimo rock. De hecho, sus primeros discos eran de folk, soul y rock. Al mejor estilo Sandro, los primeros discos de José Feliciano eran enteramente versiones de temas ya existentes. Su primer disco, The Voice and the Guitar of José Feliciano, de 1964, lo presentaba a sus 18, 19 años por ahí como un guitarrista virtuoso con un repertorio más bien estadounidense, en el cual presentaba canciones de folk, blues y jazz. No tuvo mucho éxito el disco a pesar de que él estaba árbol. Good morning, Captain. Le siguieron en 1966 A Bag Full of Soul, Rock and Blues, con las manos mágicas de José Feliciano logrando punteos imposibles. Y Fantastic Feliciano, que era más orquestal, más romántico, más sinatresco, y sin embargo tampoco tuvo mucho éxito. Argentina ya no sintoniza su música como antes, sin embargo fue el primer país latino en apostar por ella, siendo el Festival de Mar del Plata en 1966 el lugar en el que RCA Víctor le pidió a José Feliciano que se quede un tiempo más en Buenos Aires para así grabar sus primeros sencillos de boleros. La Copa Rota, Aturdido y abrumado por la duda de los celos, Poquita Fe, comprendes que mi amor burlado fue. y La Cárcel de Sin Sin. Yo visité
la cárcel de Sing Sing. Y ahí grabó también Sombra, una guitarra y boleros, el cual incluía canciones como Sabrás que te quiero, Tú me acostumbraste, La marca, Los aretes de la luna, Somos diferentes, Noche de ronda, Envidia, Temón, Escándalo, El último fracaso, Piel canela, Temón, La montaña y El reloj, Temón, el cual yo por suerte tengo una versión original, ya que mi mamá es una gran fanática y mi abuelo también. Y ahí su fama explotó. Era un Beatle puertorriqueño. Hoy he vuelto a rezar. José Feliciano tiene discazos, realmente discazos. En 1967 sacó El Fantástico, el cual incluye canciones como por ejemplo Contigo en la distancia. Estoy. Y en 1968 sacó 3 discos, Sin luz, Yo nunca pude ver, ni siquiera nacer. Soul Dead And the rain will fall. y Feliciano. California dreaming. Feliciano es un disco que surgió a partir de grabaciones en vivo que José ya tenía. Cuando le dijeron de poner su versión del tema de The Doors, Light My Fire, José Feliciano se resistió porque el tema había sido un éxito el año anterior, le parecía un sinsentido. Sin embargo, el productor del disco, Rick Jarrett, le dijo que su interpretación era distinta y debía ser escuchada. Don't you know it's alright? Light my fire, light my fire, light my fire. Come on, baby. Y así fue, José Feliciano logró hacerse popular gracias a su maravillosa versión del clásico de The Doors. Un tema que no llegaba a los hispanohablantes y que ahora podían disfrutar, no solamente de la canción, sino también de la maravillosa interpretación de José Feliciano, dejando al descubierto al mundo una manera de combinar géneros e idiomas que no se había visto nunca antes. El guitarrista de The Doors, Robert Krieger, le agradeció a José Feliciano por ayudar a inmortalizar el tema. José Feliciano posee una interpretación envidiable que enaltece cualquier canción. En 1969 sacó el disco Alive, Alive, Oh, que era un disco doble. Y en 1970 sacó Feliz Navidad, el disco que le daría su pase a la inmortalidad. Feliz Navidad. That the Spirits Needs de 1971. All the things you'll see today. Memphis Menu de 1972. Lonesome now she's gone. Yeah, yeah. Compartments de 1973. It's the fun I get from pride. Y And the Feels Good de 1974 It's no good, baby, it's no good. son discazos. En 1970 firmó con la disquera Motown, la cual trabajó con artistas como The Supremes, My world is empty without you, babe. Four Tops y The Jackson 5. Oh, baby, give me one more chance. En los créditos de todas sus composiciones hasta esta fecha sale como coautora Hannah Feliciano, su esposa de ese momento, quien también era su manager. Sin embargo, José Feliciano dice que todos los temas los compuso él solo. Hannah y José se separaron en 1979. En 1982 se casó con su presidenta del club de fans y tienen una canción hecha juntos, sí, de verdad. De verdad juntos. Plain to see, the drought is over. Yeah, that was the end. Después de 10 años de discos en inglés, en 1982 le dio lugar a lo que sería el primer disco editado por Motown en español y que sería definitivo en la carrera de Feliciano, titulado Escenas de Amor, el cual además le daría una nominación al Grammy como Mejor Álbum Pop. Tú vas a llorar, hoy algún día llorarás. Sin embargo, después de percibir un poco de discriminación de parte de los Motown con respecto a que él no recibía tanta promoción como otros artistas, decidió bajarse del barco. En los 80 la rompió, muchísimos éxitos y muchísimos hitazos. Para finales de 1989, José Feliciano lanza Niña, el cual contenía un tema dedicado a su hija recién nacida, con quien sale en la portada del disco. Este álbum contiene uno de sus mayores éxitos, ¿Por qué te tengo que olvidar? Y pienso en ti, mi fórmula de amor. Y No puedo estar sin ti. Yo no puedo estar sin ti. Además, sacó el discazo Señor Bolero.
José Feliciano largó una enorme cantidad de discos de larga duración, hasta llegar a 60 discos. En ellos aparecen regadas más de un centenar de composiciones propias, convirtiéndose en uno de los artistas más prolíficos del siglo XX y principios del siguiente. Fue uno de los primeros artistas en incluir duetos dentro de sus discos, entre los que se destacan Samba Pa' Ti con Carlos Santana, Para decir adiós con Ann Kelly, Por ella con José José, Tengo que decirte algo con Gloria Estefan, y Su hija me gusta con Farruko del 2010. También tiene un disco con George Hulland y un disco homenaje a Elvis. You were always on my mind. Dato de color. Luego de que en 1967 no dejaran entrar a Inglaterra a su guía, Trudy, que era una perra lazarillo entrenada en Michigan, amén de que la perra haga una cuarentena por medidas que tenía el país por el tema de la rabia, sacó la canción No Dogs Allowed y además no volvió al país durante varios años. Wait for the crown, but I'm sorry, son, no dogs. Hey, hey, hey. José Feliciano con 23 años ya cargaba 2 Grammys y además era el artista convocado para el 7 de octubre de 1978, siendo un artista bilingüe, interpretar el himno de Estados Unidos en el 5º partido de la Serie Mundial de Béisbol entre los Tigres de Detroit y los Cardenales de San Luis. Please rise and join in the singing of our national anthem. Will be sung by José Feliciano. Fue el primer artista en animarse a tanto como estilizar el himno de Estados Unidos, que, a pesar de estar totalmente en su derecho, ya que es ciudadano estadounidense al haber nacido en Puerto Rico, y que además se había ido a vivir a Nueva York a los 5 años, fue bastante bastardeado. Frente a un estadio lleno, cantó el himno en forma poco convencional, con toques de blues, soul y jazz, y mucho ritmo, lejos de la solemnidad tradicional y abriendo ese sonido que, les guste o no, forma parte de la cultura estadounidense. Esto destapó una olla en 1968 que demostró la multiculturalidad que Estados Unidos no quería ver. Su interpretación fue repudiada por gran parte de los presentes, quienes le abuchearon, lo insultaron e incluso pidieron que lo deportaran por considerar su versión una falta de respeto. Los medios, por su parte, tildaron su forma de cantar como un sacrilegio, lo dejaron de pasar en la radio, una locura, lo cancelaron, una cosa así. Incluso una vez, Jim Darkin, su tour manager, se cruzó un chabón que le dijo que José Feliciano le debería pagar el trago por haberle hecho pasar tan mal momento cuando cantó diferente el himno, hace 40 años atrás. Y la perra seguía y seguía. Según Feliciano, su versión buscaba resaltar la herencia afrodescendiente del país, la cual él conocía de cerca por haber crecido en la diversa comunidad neoyorquina. Feliciano fue el primer artista en darle un giro al himno nacional durante un partido de béisbol, y que su hazaña fue lo que le permitió a artistas posteriores, como Jimi Hendrix y Whitney Houston, que interpretaran sus propias versiones. José Feliciano, después de todo este hecatombe que se había armado, pensó que su éxito y su carrera habían terminado. Pero no, como dicen Cato y Paco, por uno que te bardean vienen 2 o 3 que les termina gustando tu música. Su siguiente disco, Alive Alive Oh, que encima era un disco doble, fue un éxito gigante. Pero seguían sin querer pasarlo por la radio en Estados Unidos. Sin embargo, esto no lo podrían hacer durante mucho tiempo más porque José Feliciano no paraba de crear éxitos. Feliciano no quería grabar Feliz Navidad porque la hizo como medio así en joda y la verdad es que le parecía un poco una boludez. Pero su productor le insistió para que la grabaran y bueno, José hizo su trabajo. Al hacer una canción moderna, latina y que además era un éxito mundial, obligó a Estados Unidos a tener que volver a pasarlo por las radios. Feliz Navidad. Feliz Navidad. Lo que no se imaginaba Feliciano en ese momento es que iba a ser un éxito tan grande. Con solo 6 palabras en español y 3 en inglés, Feliz Navidad se erige como una de las canciones navideñas más simples y directas, pero también una de las más exitosas de todos los tiempos. Versionada por estrellas como Celine Dion, Prospero año y felicidad. La Celeste. Bonnie M. Feliz Navidad. Y muchos más. Tiene hasta adaptaciones inesperadas desde el K-pop de BTS Feliz Navidad. Prospero año y felicidad. hasta el metal de It Dies Today. El
éxito musical de José Feliciano, un artista ciego de nacimiento producto de un glaucoma congénito, el cuarto de 11 hermanos, oriundo de Lares, un pueblo del oeste rural de Puerto Rico, comenzó en la década de los 60. Sin embargo, su inagotable interés por la música dice que empezó a los 3 años, mientras acompañaba a su tío con una percusión improvisada hecha con latas mientras él tocaba el cuatro. Sus primeros 5 años de vida estuvieron nutridos de ritmos típicos de su tierra natal, como la bomba y la plena, entre otros géneros de raíz afrolatina. De que tú me engañaste, tengo el corazón de acero. Para entonces cantaba en inglés. Su familia había emigrado a Nueva York cuando él tenía tan solo 5 años. Allí aprendió guitarra y mezcló los ritmos latinos con el soul y el blues en los escenarios de Greenwich Village. Su infancia en Estados Unidos le permitió, así como a Piazzolla, conocer de cerca el jazz, el blues, el gospel e incluso el rhythm and blues. Con sus discos como maestro, a los 6 años aprendió a tocar la concertina, que es como una especie de verdulera, de oído, es decir, de tanto practicar. A los 7 años empezó a tocar el acordeón, a los 8 años ya se animaba a tocar en la escuela y a los 9 años empezó con la guitarra. Incluso tocó en The Puerto Rican Theater en el Bronx. Feliciano cuenta que el día que comenzó a tocar la guitarra fue como conocer a la mujer de sus sueños. Qué romántico. Los instrumentos de cuerda se los enseñó su tío Esteban, que tocaba el cuatro. En algún momento le cayó un ukelele y después un día su padre le regaló una guitarra envuelta en cartón. Ahí pasó directamente a la guitarra, practicando como un desquiciado hasta 14 horas por día. Inspiradísimo en el rock and roll de los años 50, José empezó entonces a interesarse también por el canto. Pero a su papá no le gustaba que tocara cosas por fuera de los ritmos latinos. Además, cabe aclarar que José Feliciano viene de una familia de, imagínate, 11 hermanos, familia inmigrante. La situación económica era bastante crítica. Es entonces cuando José Feliciano, con 17 años, al quedarse su padre sin trabajo, deja sus estudios para dedicarse enteramente a trabajar como músico y así ayudar a su familia. Las posibilidades laborales para un joven ciego eran pocas, pero la música era una salida rentable. Se sintió animado a dedicarse a la música cuando se enteró de que había otro músico no vidente igual que él y que además la venía rompiendo, el Ray Charles. Es así que comienza a cantar temas que estén de moda, algo que se marcaría por el resto de su carrera, en cafeterías de Greenwich Village a la gorra. Es entonces cuando empieza a profundizar seriamente en su formación musical. A José Feliciano le encantaba la música, pero ni él sabía que se podía vivir de eso. Tocaba la guitarra por amor. Con la lamparita encendida, empezó a encarar la música como un trabajo y comenzó a actuar en George Folk City, que era un caldo de cultivo para músicos de rock y folk. Y ahí fue que, gracias a un crítico de New York Times, lo escuchó y consiguió su primer contrato con la discográfica RCA Victor, que no solamente fue por el monto más bajo posible, porque no querían firmar con un artista puertorriqueño que además no veía, sino que además le querían cambiar el nombre porque no les gustaba que sonara tan hispano. Le tiraron la idea de ponerle algo así como Joe Phillips, a lo cual Feliciano lo sacó pisteando y les dijo: no, muchachos, yo soy de Puerto Rico. José Feliciano contaría después, de más grande, que la música le dio identidad, le dio dignidad, le dio algo más que ser un hombre ciego, sino un artista con un potencial enorme que además pudo ayudar económicamente a su familia. El señor Bolero, a sus 80 años, no deja de trabajar porque no quiere que el público piense que está descansando en los laureles y sigue reinterpretando canciones de todos los tiempos. En 2021, José celebró el 50 aniversario del lanzamiento de Feliz Navidad, marcado con una actuación especial en Late Night with Jimmy Fallon, así como con el lanzamiento de una regrabación especial del clásico navideño, apodada FN50, producida por Rudy Pérez. Él es muy bueno en el humor, ¿eh? Cuéntate un chistecito de los tuyos. ¿Cuál es la diferencia entre el divorcio y el arroz? ¿Cuál es? Con el divorcio, ay caramba, yo estoy llegando a viejo. No me acuerdo a veces de las cosas. A mí también. ¿De qué estábamos hablando? Algunas de las influencias de José Feliciano que yo pude encontrar son Chuck Berry, Elvis, Frank Sinatra, Let me play up there with those stars. Bob Dylan, Before you call him a man. The Four Seasons,
Tito Rodríguez, Sé que ya no me quieres. Tito Puente y Celia Cruz. No sé qué tiene tu voz, que fascina. Top 5 Feliciano, Virgo. Señor Bolero. Señor bolero, te doy las La Copa Rota. No te apures, compañero, si me destrozo la boca. Where is my woman? Lonesome now she's gone. Y Light My Fire. José Feliciano es una puerta perfecta a un universo de canciones que rompió fronteras, géneros y generaciones, uniendo el mundo entero en un hermoso punteo de guitarra. ¿Te gustó Feliciano? ¿Te gustaría que hable de otro artista? Por favor, hacémelo saber en los comentarios. Y no te olvides de ponerle al video me gusta o no me gusta, son correspondan, no hay problema. Y también en la descripción puedes encontrar los links a las notas, fuentes y videos completos. Y además, si buscas un poquito más ahí, podés encontrar el link a mi canal de WhatsApp, en el cual te aviso yo misma, primero que nadie, cuando subo video, cuando creo una playlist o cuando invento cualquier cosa. Pero no te preocupes, que no hay spam. De hecho, no publico casi nunca nada, así que no te preocupes, ni te vas a acordar. Pero si querés saber cuándo subo primero que nadie, te unís ahí en ese botoncito y listo. Juro que no jodo. También, si quieren, me pueden donar alguito con el Super Gracias, cafecito, Patreon y otras hierbas. Muchas gracias a la chica del cotillón que me tuvo paciencia cuando le pedí un gorrito de Navidad en mayo y fue al depósito a buscarlo. Muchas gracias por haber llegado hasta acá. Les mando un beso grande.